Юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗ Раҫҫей историйӗшӗн салхуллӑ кунсенчен пӗри. Кашни ҫул ҫак кун политика репрессийӗсенче шар курнисене, пуҫ янӑ тӑванӗсене асӑнма пинӗ-пинӗпех ҫывӑх ҫыннисен палӑкӗсен умӗнче пухӑнаҫҫӗ. Вӗсен ячӗпе ҫурта ҫутаҫҫӗ. Шупашкарта та айӑпсӑр вилнисене асӑнса тунӑ палӑк умӗнче паян митинг иртрӗ. Пӗтӗм Совет Союзӗпе Сталин вӑхӑтӗнче 40 миллиона яхӑн ҫынна политика тӑшманӗсем тесе айӑпланӑ. Миҫе ҫын концлагерьсемпе тӗрмесенче асапланнине, миҫе ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнине халӗ те никам та уҫӑмлӑн татса калаймасть. Чӑваш Енре репрессисенче 50 000 ытла ҫын шар курнӑ. Вӗсем хушшинче Николай Туктаровӑн ашшӗ. Мана только тавӑрнӑ, только ҫавӑнпа питӗ пысӑк специалист пулнӑ. Во всех областях мӗн кӑна туман ӗҫе пулман пуль унӑн. Война пуҫланас умӗн Финлянди войны Финлянди войны пуҫланас умӗн он унта пулнӑ. Железная дорога тунӑ пулнӑ. Халӑх ӗҫленӗ, вилекенсен нумай пулнӑ. Манӑн атте в основном обеспечить тунӑ инструментсемпе кирка, лопата, пила, касмалли унта тем те тунӑ. Хӑй валли палатка туса хунӑ, хутмалли кӑмака туса хунӑ, вутӑ хутмалли нумай. Ҫавӑнта ӗҫлесе хӑйне ӑшӑтса сывӑ пулса юлнӑ. Паянхи куна Шупашкарта репресси асапӗсем витӗр тухнӑ 460 ҫын пурӑнать. Вилнисене асӑнса политика репрессисенче шар курнисен тата инваличӗсен общество организацийӗ вӗсем пирки кӗнеке те кӑларнӑ. Кашни ҫул репрессисенче нушаланса сывӑ юлнисен шучӗ сахаллансах пырать. Анчах та Богдан Хмельницкий масарне вилнисен тӑванӗсем килме пӑрахмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов.